Tualchung thawng ka rak chim lai. Thantlang ah ramdang in a rak tlungmi minung pali sii-inn ah an chiah hna. Thantlang khua ah ramdang in a rak tlungmi minung pali cu Thantlang sii-inn ah an chiah hna tiah thawng kan theih. Hi kong he pehtlai in Thantlang peng COVID-19 i khamnak phu lutlai Dr. Van Lian Hum nih atu hi ramdang in Thantlang khua a rak tlungmi minung pali cu COVID-19 zawtnak hrik an ngeih le ngeih lo zohchunnak ah Thantlang sii-inn ah kan chiah hna. Hi ramdang in a rak tlungmi hna hi Tuluk ram le Singapore ram in a rak tlungmi an si. Atu tiangah zeitin hmanh in an um lo an dam ko tiah The Hakha Post ah a chim. Tuluk ram in a rak tlungmi Bawm miphun unau hna cu Thantlang peng Tikir khua ah an chungle tlawn ding in an rak tlawng i ramdang tlung an si caah Thantlang peng COVID-19 i khamnak phu nih March 31 ah Thantlang sii-inn ah an chiah hna. Taluk ram in a rak tlungmi hna hi unau an si i Bawm miphun an si. An chungle hi Tikir khua ah khuasa an si. An chungle tlawn ah an ra i Thantlang khualuhnak hmun ah COVID-19 zawtnak a chektu pawl tawlrelnak le Thantlang peng COVID-19 i khamnak phu tawlrelnak in ramdang tlung an si caah Thantlang sii-inn ah zarhhnih chung zoh ding in an chiahmi an si tiah Dr. Lian Za Hum nih The Hakha Post ah a chim chap. Editor hmurka ka rak chim lai. COVID-19 kongah khualtlawn le khualtlungmi ralrin kan herh. Hi tlangtar hi kan fiang lai tiah ka zumh. A si khawh i pak ahcun khualtlawn lo a herh i khual a va tlawngmi zong nih kan i ralrin a herh. Cun mizapi nih khualtlawng kan i ralrin a herh fawn. Kan theih cio bang, Myanmar ram ah COVID-19 zawtnak a ngeimi hna hi ramdang in a rak tlungmi deuh an si. Phundang cun khualtlawngmi hna sinin zawtnak hrik hmuh a si. Hi ti tikah chungkhar sahlawh a kan tlawngmi khualtlung a ngeimi nih phundang ah kan ruah nakhnga lo a biapi ngai. Zeicahtiah anmah chungkhar ruangah annih ruangah tinak si loin kan dihlak nih ralrin a herhnak kong cu Chin ramkulh cozah in siseh, ngandamnak zung nih siseh, ralrin an kan pek bangmi a si ko. Hi kong ah cheukhat cu sakhan ah hremmi, sii-inn ah chiahchungmi le inn ah hremmi in an um cio hna. A fawinak in chim ahcun milut chuak deuh kha ralrin an herh tinak a si. Motor cungah siseh, khualriahbuk ah siseh, matlungkal le milut chuak kha ralrin a herh. Ramdang in khualtlung kan ngeih ahcun cozah le ngandamnak zung nih nawl a chuah bantuk in ṭuanvo ngeitu sin thawngthanh le inn ah na hleili chung hrimhrim i erh ding kha zulh khawh cio i zuam usih. Khualtlawn lo ah a ṭha bik, inn ah i erhkhumh a ṭha bik. Khualtlawn lo awk ṭha lomi kan ngeih ahcun ralring tein umkal khawh i zuam usih. Ramdang lei khualtlung kan ngeih ahcun Hakha sii-inn uk Dr. Mang Biak Kung, phone number 09245 0535 le Sister Mang Iang Chin, phone number 09457 000478 ah thawngthanh i zuam usih. Cun Lawaka ah thawngthanh philh hrimhrim hlah usih. Ralrin hi a ṭha bik, nawlngaih hi a ṭha bik, kan damnak, kan himnak le kan luatnak a si lai. Pathian nih kan umpi hram ko seh. COVID-19 i runvennak caah Rizua sii-inn sa-ai lei ah an chambau. Matupi peng Rizua sii-inn ah COVID-19 i runvennak caah a herhmi sa-ai lei thilri an chambau ngai i bawmhnak an hal cuahmah tiah kan theih. COVID-19 zawtnak i runvennak caah tuah dingmi an timi cu kan tuah dih ko nain a herh colhmi sa-ai lei ah kan chambau ngai. Mark Spirit, Hanjel thitahnak PPE rungrul tahnak sii, kuthrolh tibantuk lakhruak in a herh colh dingmi thil kan ngei lo. Asinain atu khuami hna nih minung pakhat ah thonghra thongkul tibantuk in an thawh cio i cu an thawhmi tangka te cun thil zong tlawmpal cu kan cah cang tiah Pastor Kham Bawi Lian nih The Hakha Post ah a chim. Atu hi Razua sii-inn ah ngakchia chungtlik le tlangrai in a ummi an tam. Cucaah siasiamah te caah a hlei in kan thinphang. A ruang cu atu bantuk COVID-19 zawtnak a chuah lio ah siasiamah te i runven thilri pakhat hmanh an ngei lo i mizaw zohkhan ding zong ah thinphang a si ko. Hihi anmah sii-inn lei nih cun an kan hal lo nain kanmah nih kan ruah i a biapimi le a herhmi thilri a si tiah kan ruah caah atu bantuk in bawmhnak kan halmi a si tiah Pastor Kham Bawi Lian nih The Hakha Post ah a chimchap. Razua khua hi Kangkaw in mengza le panga aa hlat i Hakha in mengza le panga aa hlat. Atu lio ah ralkap in sabawi minung pahnih, a lenglei in sabawi pakhat, nurse sayamah pali le rianṭuantu dang an si i an dihlak in minung 14 an si tiah kan theih. Dawtmi nulepa u le nau hna, tutan Hakha Net kan thawngchimnak cu hi vial in kan ngol rih lai. A zotu le a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Daina ka si. Kan Lairam fing le tlang par vialte ngaihchim le zaangmang tiang kai semnak sungkang ka nu rung in te kha hun ko ṭheo lai khuazung mual rawn le ka dawt.